Huna isikkivik illuqarfissuup nuup ilaaniippo qernertunguani. Tassaniipporlu inuk hostels. Innuttaasunit soqutiineqarlunilu pisariaqartinneqarsimasoq. Malugiartuinneratiusoorlumi atorfissaqartinneqarsimasoq amigaatigineqarsimasoq eqqissisimasumi pingortitarsuaq kangerluk isiginnaayutialu kaffisorluni imalun unnukkunerilluni taamaamma eqqarsaraluttuinnarpugu immaa ukiunaallugu ammatissal tassam ammatilnalissallugu kaffi sutorniartarfiup inuk kaffiip soqutiineqarnerata saniatsigut sinerissamiit nuumu tikeraat takornarialluunniit unnuisarfinni unnuissallutik soqutiinnilluarput tupalaartoruisuung nuannaarlungalu assut maani nunatsinningaanniit takornariat tassam am uunamminnunatsin takornariartaleratta takornaria am amerlapput maani unnuisartut unnuisarfiillu vaantriamminik pisagaat nalinginnaasuungillat vaantriammin allan imaakkajuppoq inersuarsiniffippassualik kisia ukunani illuarapput taava ineeqqat sisamat marluuttarissat illuaqqam ataatim illuaqqal sisamaallutik unnuisarfinnik atuisartu taamma ilagaat suliffeqarfinniit pikkuassariartitat imaluunniit ataatimersuariat ullaakkorsiorsinnaapput ullaatungaasutortinneqartarput ullueqqannerisиннеqartarput ualikku aamma sutortinneqartarput unnuk aamma najuaqartut maani ataatimersuariart aamnerisinnaasarlutik tastaanna imma kaffeeqarnitta iluaqutigiva ukua kiffartuusinnaagatsiina juaqartut nerisassatigu taamaalillut inuk hostels innuttaasunit alutorineqaannangilaq suleqataasunilli eqqisimanartinneqaqaaq ingam isikkivik soorl ilaatiu maanittoqartillun imalan konferensertoqartillun maan arferi nuisut puissi arlaa soort nuanertorussuu eqqisimanarlunila stressartumingit illoqarfim eqqarsaatialuutaama